Amerika, Bene, Swede, karibu. Kigina oye! Kigina oye! Ibi bintu ni Yesu yabikoze, turanezerewe, turanezerewe. Ibi bintu ni byiza, ibi bintu ni byiza. Aha hantu ni heza, aha hantu ni heza. Amen. Iki gikorwa abakenyezi bo ku isi yose dukoze hano hantu ni igikorwa cy'iterambere, nk'uko ubushikiranganji bw'imigenderanire bitumenyesha yuko Abarundi bagiye hanze bo kwitaba akamo c'umukuru w'igihugu kugira itembera rirame, kugira dushike kuri ya vision 2040-2060. Hampande y'ibikorwa byo gufasha, hoba hari imigambi yo gushyigikira igihugu mu iterambere muba mutegekanya gukora nk'abakenyezi bo muri diaspora, canke hoba hari ibindi bikorwa muba mumaze gukora? Nimba bihari, vyoba ari ibihe? Mu mwaka wa 2022 twatanze amamiliyoni ashika 30 ku bitaro vy'isi vy'i Bujumbura vyari kuri Ruhu rwa Gasore, aho twasohoje abakenyezi benshi bari barapfunzwe ko amafaranga bari bafise. Mu mwaka ukurikiranaho twagiye mu Gatumba, dusohoza abakenyezi 500 ko bari batewe n'amazi kugira bimuke baje mu gisagara. Ibikorwa ni vyinshi vy'abakenyezi, kandi turashimira abantu bose bitanze kugira bigende neza. Niyihe migambi mwoba mufise izotuma Uburundi bushika ku mbona kazoza y'igihugu cifashe mu mwaka w'2040 n'igihugu giteye imbere mu mwaka w'2060? Imigambi dufise nk'abarongoye diaspora ku isi yose, jewe ndicegera curongoye diaspora ku isi yose, uyirongoye baduhimiriza imisi yose ibihugu hirya no hino, yaratoye babiseruka ivyo bita OPE, kugira bashobore gushikira Abarundi bose mu bihugu byose batumbereye, bashe uburyo hamwe baze gutera imbere. Biranaboneka, Abarundi benshi bahimirijwe, atari abakenyezi gusa, hamazu menshi muri mu gisagara karubakwa kugira iterambere rirame. Murabona diaspora benshi mu bisagara bitandukanye ngaho i Bujumbura, amakaci atandukanye, bari kubagura amamodoka y'akarorero atera muri transport n'ibindi. Ibikorwa n'ivyitwa bidondagura, murabibona yuko aba Burundi baba hanze turushko dushiramwo intege ko tubishoboye kugira Uburundi butere imbere, kugira tuzoshikire ya vision 2060. Ibikorwa ni vyinshi, tuzobibandanya. Tuvuye ngaha tunyuzwe, kandi tugiye gukoresha izindi nguvu n'abataravyumva yo kunda rw'iwabo bavyiyumvemwo, baze batange imitahe yabo kugira ibintu bigende neza. Ico ruvuga muri rusange, tusaba abavyeyi bashoboye abana babo barose amakaye yuko boyabungabunga ntibayatabure, ngo amakaye akoreshwe ico yagenewe, barindire umwaka kugira utangure, kugira tuborohereze, kugira uburyo bahora bakoresha bugabanuke. Abo bakenyezi nabo twahaye amakamu kugira bivurize ko abakenyezi hamwe n'abashingantahe babo, abandi abakuze bafise ingwani zo kwivuza, nabo nyene ayo maka bayagura uko ko twahaye uburyo mu mafaranga, ntibayakoresha ubundi buryo butagenewe, babandanye bivuza, ko iterambere ntirikunda iyo umuntu agwaye atameze neza. Ego, mu kurangiza, kuva Abarundi batanguye kuja mu mahanga, haragiye haraca inzego zigiye zitandukanye zibarongora. Uyu munsi uburongozi bwa diaspora burundese mwoba mubona gute? Icyo twavuga, uburongozi bwatanguye, twavuga yuko ari entre 2008 2012, Japhet Rujanti ubwa mbere niwe yashinze umushinge kugira Abarundi begerane, yarakoze uko ashoboye. Hanyuma haza uwundi nawe, Eric Ndayiragije, nawe nyene Eric arabikora, arakora, arabandanya muri organisation. Ubu na wenyene arongoye diaspora ubu, Samuel Ndayiragije, akirashiramo inguvu kugira ibintu bigende neza. Abantu bari hamwe bigorana, muga turafise icizere ko ibintu bizogenda neza, kubera dufise inguvu, turiyangaje kugira abo bazodukurikira mu mwaka uza nabo bane ibikorwa twatanguje nini continuity. Nitwa Gatore Odette, kandi mvuka aha ku mutumba wa Kigina. Turanezerewe cyane n'iteka ryinshi cyane. Ni ukuri turashimiye izi mvukira zavuye hanze, turabona n'ukuri yuko. Batayaza amasigara cicaro. Ni ukuri abavyeyi barigishije neza kubona batwibuka, si nka ba bandi ba kera bahora bigira bakigumira hariya ntibibuke. Turabakengurukiye cyane kugira bagarukire ku bana bacu, baturose amakaye, ibikoresho, kuko ahanini birashobora kuza biratugora. Tukanashima, tukanakenguruka cyane ukuntu baje gufasha abantu nikora mu kugira babahe utu twa mituweli. Ni ukuri turabashimiye n'akanyamuneza, baroranigwe, baze bongere bagaruke n'ubundi, ntibaze badukure kwijisho. Turabashimiye cyane bivuye ku mutima n'akanyamuneza kenshi, kandi tubasaba imigisha myinshi ku Mana, baroranigwe kandi baze bame batera baja imbere. Turabasabiye cyane ku Mana, bagende neza. Murazi ko bagendeye mu byuma byakoze abana b'abantu. Imana ibaje imbere. Turabashimiye, turabakengurukiye. Tugire Kirisito. Ndaryohewe kubona wampaye amakaye, murakoze rwose. Ndahimbawe kubona mwoha n'abandi bagenzi kugira nabo baronke aka gateka.